Un hanter-breur hag un hanter-c'hoar. Bremañ un o tont lost e gi. Ha Yann-Yves on da baraouet o zi. O prest e voe Nedeleg hag ar vamm-gaer da dont da dremen toull degouezhañ. Ha meump ket c'hoant diskouez dezhi hon konton da resiñ anezhi. Bremañ omp deuet da un n'eo ket bet cheñch fall tout hag un devezh n'eo bet mui o cheñch fall bout d'habitude. Oa bet penngoulennet gant an oto. Me a oa galvet an ambulañs a oa kaset d'an ospital kwa. Ha ba toull degouezhioù goude oa gant ar chirurgien o lim anezhañ lâret din mod-se. Gallet 'meump rafistolan deus partout met un dra 'meump ket gallet ober eo saotaat ur vachin. Met peutken da vet trubuilhoù out-se he devez indemnizet 20 000 euro. Ha peogwir me zo chirurgien Ar wreg o nevet eo 1000 euro a santimetr. Gwellañ tra eo gant-se gant ur gwreg, ha ma eo ket tout à fait d'accord. Ha benn tout dewezh gant an oaziz a ver pa vo desidet. Tout dewezh oa tremenet gouenn da gaout ar oaziz oa deuet da wellañ chirurgien hag ur chirurgien oa pa vo desidet ha me 'meump desidet prenañ ur guzuñ nevez. Bon bremañ gomz a-benn un evit chaseal kwa. Bon, pa ha pa ni fin deus chase ne komen habitet an antre ba an osterie he vont an igan a ado kwa. Ha bep tro pa antre ba an osterie skoie vuzet o an dor e-se kwa. Aze e neve a tomz an osterie an a mod-se. An deus naket an koe gartouchen hag an den martio kwa. Edo adarre o zig hag da vezañ alies war an osterie hag war an taol an deoz n'am pae kartouchenn pe skol ebet partiñ an tenn ha treuzas ar solienn hag a tont an osterie a mod-se amañ avat zo aet un tamm kousk a zo just Ret da welet ar hag en gav ganti oa aliet Ha pemp munut goude oa diskennet, gwenn evel un tamm paper. Penaos e kont Oh, wat zo bet man hag ar touchenn zo bet reizh e miloù met ma oa ur penn ur waz. Well, bon, chaseal. Représentant oa da rez muzul gant unedoù da chaseal. Lâret eo mod-se, ben o prim a-buzul, ma ti wel dezhañ sell ba lunegoù buzul. Nann sell ba lunegoù buzul, ma di a zo daou daou kilometr hanter, tri kilometr alese. Gwell a rin ma di, ha gwellañ an ti met an dra a eo ur plac'h gwisket skañv gant gant un an den kwa. Pralañ eo représentant. Eñ sell ba lunegoù buzul. Tañse ma wreg gwisket skañv avat ha gant un den. Neuze lâret da chaseal mod-se. Ma lakaet ur penn ma ti an den hag ur penn ma penn ma wreg a loñ ar vuzun-dit ouzh netra. Neuze chaseal sell ma lunedoù vuz da brezanto gant un tenn motoar. Bon, a gomzad evel un oa TME amañ. Tu zo penn zo wreg. Oa tamallat da gousket gant ratas. Ha ma sete oa hig eñ occupet de sal ha vije holl bro a kont an heg dous. Ha kounnet do mont da gêr Halloween ba Menez oa aet ar bred deus ar beure kwa. An ga ba Port Amin oa savet din eske oa no ha penn din gant piv doa. Hig a deu da gêr Halloween. Eñ on eo ben piv a dior dit kwa. Penn Menez oa savet hag a-vat oa savet eo niz noz. Ha ba an ti zo penn gwelet penn an ton ti hag un all penn ar c'hwec'h. An daou gwele oa divrez kwa. Eñ o tastorniñ penn an tron hag honnezh tastorniñ penn ar c'hwec'h. Ni penn an tron oa yen, met ni penn ar c'hwec'h oa tomm, petra da c'hoût oa tomm kwa. Ha divorz koulz hag ar vatezh, ar vatezh on gant tev kwa. Ha vez an dour oa do regalerezh la situation ba Amerik. Me oa ket gall a roiñ nep o hi oa vont da akouchiñ. Sede kampij pet eur digamarad neoazh dre a-oñs dre dre emañ an anvioù ha dre an eur oa bet eleksion ar barzh hag ar juj oa deuet da vezañ maer. Oa ket gwall trubuilh gant ar diabarzh pe trubuilh p'on on digemerchet da debriñ ar kouplad kentañ kwa. Ne oa deuet Jon da o Liban kwa. Expliket ar situation Liban. Ha Ivan a din mod-se. Penaos n'eo ket vrai spontan den bet met ni poiom n'on dineveziañ eñ e gondanin ret eo ivez kwa. Ha n'eus ket da holl kwa. Ne oa ket skouer ba skouarn un boer kwa. An gant den eur bon ya poiom ba hotel den dre kwa. E la gote ket tout me me 'meus den da vont a goste. Met oa gotet boued pennamat oa ket oa hiz kwa. Un dro prepar ar boued o doa debret. Ha goude 'vo evit kontañ. Lec'h dimeziñ po yaou-se 'oa. N'eo ket met treiñ oa da Bariz kwa. Hag edo-hi pa yoa dimezet portet plainte en devoe préjudice moral ha surtout physique n'eo ket bet diwezhat veur. Ha perak n'o prezantit dirak ar juj me ba mairie, ne oan ket n'o prezantit dirak ar juj ba tribunal. Voilà. Merci.